председател Националното совету руснаков Славко Рац и наш апостолски екзарх владика Кир Георги Джуджар у Росварки, ктору мали 1. октобра со председателем влади Војводини Бојаном Пајтичом, презентовали главни напријамки национални стратегии руснаков и план за вибудов школярского дома за руски деци, ктори со наших местох приходзат до Ново Саду на школовање. Ми смо спремни да помогнемо и да дамо врло снажну подршку. Ми порештани помогнути да спотримовку за вибудов тога дома, ктори би мал оможливи из руски заедници, же би отримала, односно зачувала свој идентитет, там за то најважнејше, а то при младих лјузох, при лјузох, ктори наша будућност. Процес асимилације, нажал, иснује и он присутни при шитских националних заедницах. Млади лјузе часто поставају час векшински заедници, а ми семе зачуваат тот амбиент, ктори у Војводини иснује и ктори у краши виками, а то веце јазичност, веце и националност, веце и културалност. Со великим сензибилитетом пан Пајтич уж проводи 10 роки шитски национални заедници и зна же кај то важне у Војводини зачуваат тоту мултикултуралност. Војводина без того не Војводина. И кеди год ше о нас националних заедницах република старала, видите як то ви патра. Ви по готово сме диох, не знаце, кеди се остатни расплацу достали. А покраина зажма вельо поразумења и ја им на тим стварно щиро зекујам, бо без них чешко би сме очували наш национални идентитет. Ми зекујаме, панове председателјови, же сме нашли поразумење и потримовку за тот важни проект у нашей национальной заеднице, а так исто и у нашей вирской духовной заеднице, же би сме мали дом за наших школяров, за наших студентов, ктори буду на тим месце с Божу помоцу и с помоцу ево, нашей покраины ту, хей, кеде Бог да, на тим месце, где сме уж научили и где сме уж вели десятки роки, ту ше збираме и ту пестуеме и нашу културну, духовну и так далее, и традицију, же би сме и надалје то предложили на ти месце, в једно зо церкву, же би сме затримали як наш национални, так и духовни идентитет. Ми смо спремни заиста да подржимо на проекат који ће бити и... Порихтани сме потримас једен проект, ктори будзе и прекраска на Новом Саду и Војводини. Робише о будинку, ктори будзе бар скрасни, али и бар скасновити, поше руски деци водни образовац и жиц у условијох достојних 21. веку. Конкретно финансину потримовку за спокраини може очековат на кази ше рише маетноправни проблеми на планованој локацији за вибудов интерната при Греко-католицких церкви Святих Апостолов Петра и Павла у дворе Руского културного центру у Новим Садзе. Гледате Палету. Избор из емисија на језицима националних заједница. Prioritet javnog servisa u Vojvodini je obezpečiti stajemne žridlo finansovanja i posle najavenog prehodu na finansovanje s budžetu, kotre budze do časove. Okrem toho, opčekuješe že država od teraz budze rovnopravno tretirovac radioteleviziju Srbiji i radioteleviziju u Vojvodini, nazdavaše pokrajinski sekretar za informovanje Slaviša Grujić. Перше и најважнејше то же треба обеспечити стабилно финансовање. По тоту хвилјку то була предплата, але указало ше же то не функционуе. Голем не функционуе, як би ми то жадали, бешедуемо о јавним сервису у Војводини. Медзитим, тераз очекујеме же би ше вишло с дајаким новим предкладањом. Хвилјково на столје финансовање с буџету, а ми жадаме знац со то конкретно значи, котри то термини, як будзе ви патрац, со ше случи кед престање финансовање с државни каси. Потим, тото со битне, же обидва јавни сервиси муша мати исти статус. То значи, же у договарки с тим, хто будзе финансоват за обидва сервиси, мушиме знац јака пропорција, рижни числа на столје, увидиме. Але тото со ше муши случиц, то же муши будз ровноправни статус, же би сме знали кељо ноши јавни сервис во Војводини, кељо јавни сервис Србији, и же би то дакзе було определене. Окрем стемного финансовања, радиотелевизији Војводини уж роками хиби адекватни простор, односно будинок и техника. Државна секретарка у Министерстве култури и информовања Гордана Предић хварела же знари сами медијских законов. Предвидзене же влади Србији и Војводини у них од засих двох рокох обеспеча адекватни будинок за радиотелевизију Војводини. Поној же будинок телевизији изништени у НАТО бомбардовању 1999. року.
Окрем того, по конец рока обчекуеше и приношење медийних законов. Јавни медийни закон закончени, роботна група придала тот закон и вон послати министрови. На початку идуцого тижња мал би војс до јавнеј розправи, же бисме могли почати со коментарами и јавним слуханјом. Генерални директор Радио Телевизији Војводини Срдјан Михајловић хварал же тот јавни сервис и виробил стратегију својого развоју по 2017 рок, со реални период у котрим тота хижа може постат сучасни јавни сервис. Тото со сушност конференцији то по патрунок до будућности. За тот попатрунок до будучности необходно же би се спольнели условија же би тота фајта квалитету и продукцији котру нашиме у себе була отримујуца. За тото необходно обеспечить техничну потримовку, финансовање и розумише простор у котрим РТВ будзе мат своју будучност. Вон визначал же влади автономне покрајини Војводини и Републики Србији муша вједно потримат радио телевизију Војводини у намахањох же би достала нови будинок и же обчекује исту фајту помоци јаку достава и радио телевизија Србији. Недостаток пењежу окреме загрожал функционување редакцијох на меншинских јазикох, дума Атила Мартон, помоцник главного и одвичателного редактора телевизији Војводини. При меншинских редакцијох највекши проблем, по мојим думању, праве тото же нам хвилково хибија људзе, а у тому хибија нам и добри кадри. Рішење би було мјелим затримати ше на тим чишле, али прицагнути людзох, котри су робиц або су научиц робиц, а можеме их прицагнути зљем, кед им обеспечиме екзистенцију. На таки способ можеме затримати тих, котри уж робја з нами, а не рішене им статус, значи со зрішовањом їх статуса. Меншински редакцији уж длуго робја, да једни з них новши, але будућност можу мати зљем у тим случају. А бешедујем о барс близки будућности, кед обеспечиме нових людзох и кед затримаме людзох, котри уж маме. Крашње бешедовать, же ми емитујеме на дзешец јазикох, але же би ше тото предлужело и зљепшало у професионалним змислу, мушиме обеспечиц условија. Хоч радио телевизија Војводини, медиј котри емитује програму на дзешец јазикох, потераше ањи држава, ањи покрајина не бар старали јака будзе будућност того сервису. Аж кед пред мешацом да једни медији почали писат же радио телевизија Војводини пре беспенјежност, престање емитовац програму, почалоше знова бешедовац о медијни законох, будинку и помоци Војводјанске телевизији. Час укаже чинје одлуга зањати на исце буду робиц у нови будинку и за знову опрему. Монографија о животце и джилу Михајла Пупина «Јак идеја» зажила ишће 1994. року после тематичне вистави пошвецене тому науковцови, котру у музеју Војводини пририхтала је авторка Љубица Отић. Робота на њише интензивовала остатње 3-4 роки и терас је пред нами. Монографија ма коло 200 боки, богато илустрована, pretože veljka čast zbirki, ktora postoji u Muzeju Vojvodini, prave tu predstavena i jedna čast materijalu zoz istorijnog arhivu Srbiji, jedna zoz arhivu Jugoslaviji, a jest i se po jedni fotografiji kotri u privatne vlasnice. Bogata zbirka, kotra ošvicuje i dopolnjuje Pupinov život, oformljena dzjekujući materijalu, kotri ostal posle veljih kontaktoh i dopisovanjoh zos ljudmi zos rodnoho kraju, a nasampred zos Stjepanom Rocom zos Splitu. To človek začuval prepisku zos Pupinom, potim što on preselio do Beogradu i zajedno že se zberoval. I to ti šitski napisi u štampi o njim. I šitsko to se višlo posle joho šmerci, 1935. roku. I fotografiji kotri bar malo začuvani, ali to ti kotri začuvani, von ih pozberal i ponuknu muzeju Vojvodini. No, otac tota zbirka i veljo ljudce to ne znaju. Ja mušim poveža u pitanju jedna bars kompleksna osoba, ktoru i dost češko predstavic i na vistavi i u publikaciji, pretože ne isti jeho doprinošenje bars veljke. Rodzen je u Idvoru 854. roku, tu še školoval, školovanje predlužil u Pančevu, potim pošao do Pragu za spravu, počem mušte bars tam nije pačelo, pretože je to
germanski duh mu apsolutno nije odvitoval jeho široke slovenske duši. I jednostavno odlučal, že bi trebalo poizdat se dalje i pošvecit će veljo ljepše, veljo kvalitetnejše nauke. Preto že už od malih nohov znal, že žada dojst do odvita na pitanje, že co to švetlost. I cali život prevedol hljedajuci odvid na toto pitanje, na koncu ho i dostal. Ali ho dostal, znači u jednej dalekej žemi, ktoru on často navoloval joho druhe otečestvo. Še bolo, že moje perše otečestvo, to bola Srbija, odnosno Jugoslavija, i druhe otečestvo mu bula Amerika. Knjiška dvojezično drukovana na serbskim i na anglijskim jeziku. Započata robota u čas ket vlasnik vydavateljne hiži Globrotter Bečkerek bol Zoran Radovanov i ja mušim povezu, že mi von bar zveljku potrimovku u tim daval, isto tak jagod i moja hiža u kotrej robim. A mušim se zacekovat s mojim recenzentom, a to profesor doktor Dragoljub Živojinović i doktor Željan Trpovski. O veci detaljoch zo stej knižki honnoše doznac ušnje od Luha na promociji u Novim Sadze 9. oktobra na dzeň narodzenja toho našoho švetovoho naukovca u elektrotehničnoj školi, kotra noši joho meno. Ja še nazdavam, že budze tak čitana holjem teljo zo zjakuju ja ljubovu i čustvom robela. Poljoprivreda išče vše i posle teljih rokov državi služi jak socijalni amortizer. To stanovisko skoro šitskih parastov. Toto su tjela stota kukurica, ja spadla dolu i to. I žito, i šitsko, i slunešnik, što za slunešnikom, razumije se isto to. Ja ne znam što to, to še to duma, to še pripoveda krediti da se beru. Što ovo tu ljudi budu platiti s krediti, kjer oni to tako, to... Vesi, ja ne znam, ja nemam povjerenja vesi do tej državi, že da ma scenu da jako i da to tak bude. Kad pocahnjeme crtu po Švitsko, već, jak je to dvaral, 0-0. Na pozitivne i nuli sme. Možeme tak povesti. S Bostanom sme prešli tak, že od kedy ja joho sadzim, tak išće podlo nije bulo nigda. Žito barz dobre bulo. Zrodzelo to roky u nás už tak žito nie zrodzelo. Ale dal mu stukli na zo scenu, to je lepšie da nie zrodzelo. Čas za šatvu jesenských šacov už nastupil, ale panuje veľká neizvestnosť. Slunešniku je zdakle na polju, je so i dakle na polju sluneš, kukurici bar zveljo. Takže čekaju da holjem soju i to tu jak šo slunešnik poznimaju. I već kad da porahuju, bo 25 dinari 6 keljo davaju teraz za slunješnik, gdje bo 38 za soju u odnošenju na prešli rok, to katastrofa. Žito išću i padje 16 dinari, co bilo normalno, bar zmalo, ali išću i padlo z urože jami, nije tako ni strašno, normalno pod navodnikami. To rok ljepši od katastrofalnog prešloho, ali poneže ceni paradskih produktov njistki, nije zarobku. Та й тот рок бар спорлі. Владо Сабо почас нашої нащиві правив у своїм дворі закончував лупання лонської кукуриці, яка придата по 13,8 динарі. Як то ж це ще одлучили зараз лупати кукурицю від лоні? Як це ще одлучили? Одлучили ще так, що мені треба місто за нову кукурицю, а стару сам не придав, бо сам не знам, ані сам, що не думав, що буде так, що така ціна, що так спадне кукуриця, що така ціна буде мала. Реку, волупи хоч кеді. Після того, як було жито, та не брали кукурицю весь, після жита. Після жита, коли почали брати кукурицю, весь зажив, було... Cena pošla dolu, a rekao se pojde gore, domao sam sebe. Cena nije pošla gore, posle već se je bralo i takže ostala mi kukurista. Jedva sam teraz našao ljudov tu, ktorim sam olupal teraz, evo i predam. Bude mi to ovako da ako žitašac, bo znaš co, mušiše, ne možeš nam še kukuricu cviknu njegih tam. Ja u stakši sa cviklu i
jest nie da ni prizma, ni to ti nješkajš u Sloviji, njegih tam cviklu. V slonečniku nemam bozna kilova žemi, takže žito i kukuricu sadzim, e da 3,5 holta budem žita. A co se dotika penježoh, baš sam včera bol u banki, da hvareli, že 22% kamata ovaj, na papiri njegih tam žac, hoć nije budem ani rucac. Že v toho roku stvarno nerealni ceni može biti veljo vekši bolje. Ja planoval, že oni budu menši, ali že taki mali budu, to sam ne planoval. Možemo povesti, može biti, že toho roku najljepše na svoji priđane. Nije to da jaki rod, e teraz tu še biše duje o jakejših ceni. Baš teraz, kedi sam patral tu, tu agrohem za Skovilju, hvori šterace s 5 dinariju vi placuju. E teraz, kad bi bila tu od prilike cena, e do kolo šterace s 5 dinari, na to prinos, ajde poveme, že bismo z Rozniju išće najljepše prešli. Prija sam 5 sokti presazoval, šitsko sam ovaj, ja da si, ja da povem ovaj. Zadlužio sam še, za to to, e teraz to treba mi placi, za što ovo to mi placi, e teraz, em to tako korista teraz tunja, ja ne znam što to bude u našem poljoprivredu. Slunečnik, mi 8 toni sam mal na troh holtoh i to nje zalegnje ljem veštački hnoj. Bude hibic, teraz bi kukurici preda za kukurica, bar stunja varježe po 5 dinari, či u čutkoš, či tak vihodzi, to ne znam že jak to. Što daje buze. Ne može buze kukuricu 5 dinara. A tak, tak čujem tu, že kad prek 23-4 vlahima, že već kad vihodzi 5 dinara kukurica. Aha. Lupana. A uže u čutkoh ponukaju 5 dinara. Preto, ritko kto buze predava s toho ročnu kukuricu. Ozda, ljem buze dost čardaki, šopi, pojdi za šicu gurožaj. Za novi produkcijni ciklus, ani tak njet penježu, a i od zadlužovanja še velje obavaju. Toto co vešniš na papir, sluhaj pajcaš, to dok ti šitsko obrakuju, vjažu se za evro, posle muž žito mušiš predat žito tunje, to roku bi hodilo za 350 kili trebalo dat žita za 100 kili veštaku. To še už bojim. Ta teraz rahujem, že ne budem, ja ne budem za ni drugi. Zato tu šatvu, ja dumam, že veštačko hnoju še ne budem rucac, a žita sam uhavil za svojho, takže pošijeme toto. Ta. Da kedy sam planoval 5 roki na predok, že na ktoru co parcelu pošijeme, teraz nije možem planovat, jak, ne znam, jednostavno ne znam, a treba šac da jedan zemlj, a išće ne znam, ani kedu, ani co, ani jak, ani za koho, takže uvizi me. U hodu pravi me plan. Tak se teraz robi. Od nješka do jutra. Žito budem sadzić spoj da užio vjate, šitsko im še čeka teraz, da kušičko pogodnejša kvilja, že bi sme vošli, ta, eto tak, tak budeme robiti. Jak inčak ne moš, jak hodno, tak budeme. Šatva te ješeni budze bar skudobna. Ono veštako vredi Rusa, ali teraz šišće to bi plasi uopšte Rusa, bo oni, bo, kad bez veštako nič njet, vez nije, ali na kraju ovi hodi željem državama kasno za toho veštaku, bo si vežnu cenu, a ti kad maš menje, ta nemaš plati za veštak, menje si žez rozi, ali i menši imaš zadluženja, ta će mi vidjeti je to skoro na istinu. Da kada se muši rucić, bo žem baš bez veštaku ne bude nič, ali ja duvam še ne znam, toho roku po takih uslovoh. Njom, ani še jedna še jakih uslov, ja barem ne znam. Znaju še šitski ceni tih repromaterijalov za ješensku šatvu? Ha, uglavnom, še znaju, ali jesu da kuz možljivosti že ceni i budu njiši. Uglavnom ceni žita co mi dostali, oni pojezme že tu za ljeto, kad su vjazani to šitsku evro, jest da co i u paritetu, ali uglavnom vjazane za evro, tiš tak i za štučni hnoj. Znači postoji dinarska cena, ona menša jak co bila v Lonji, a budze sigurno i daco u evroh za ljeto, co še dotika žita. Ne znam, budze, to už daje gljem budze i do teraz bilo. A bilo i horši časi, može budze, ali teraz tak nas ubilo. To ti ceni od toho roku i toho ročni. Centar Ruskog kerestura 5. oktobra vi patral jak pravi špajz.
Vredni gazdinjite i gazdove bilo želi mađuni, kompoti, ajvari, mišani šalati. Takže šitski, kotrim hibel da jeden dunjec u vlasnim špajzu, mogli ho kupit sprave tam. Jez veljo, možete ga vibrat što tu ste. Ljem da vece i da častejše. Par svine. Mam doma i ajvaru i ohurki i take koji to, ali dumam se to ti to stručnjaci su pravija, da znam se dobri pravija. Šitko še mi pači, da to je što ja nikda nije pravila, da musim kupiti i probovati, zapitati recept. To nam prši razdavikla dame, tu nas 15-20 ženi, co smo u združenju žena, ženog bajka. Na ideju smo prišli išće prošlog roku, kad bol dzenj kjeruz turske paprigi. Tedi to bilo tako skasnije jak toho roku i ženi už mali žimnicu napravenu i vinjesli to. I to še im popačelo, že dosta toho popredali, da sme tedi dobili ideju, že bi sme mi u našoj režiji napravili dejaki špajs. Znači, co šitsko, bo ženi šitsko robija. Znači, na tot sposob ukazujeme i žimnicu pod okrem tih naših standardnih proizvodov i žimnicu s tim, že i predavame. Do špajzu od šitskoho pokus. Mame mađunu, mame željeni paradići, mame kompoti, mađuni, mame sirupi, mame i evo, makaroni domašnji, gorki, mame cvikli, mame mišane i šalati. Od šitskoho pokus. Tjezi kolača, potruzeli smo še daku zdalju zohi za sladjeljem suže. I povezme daku da im olješćame robotu, da jutro počem jezelja, da njemo šta pečic. He. Co ponukate? Ponukame šelijaki kolači od mafinoh, na sadlu kolači, jablukovo, šelijaki. U domašnjoj špajzu nješka sam napravil pinđur, ajvar daku s horkavi, normalni ajvar i horki ajvar i probavao sam da to napraviti nove mađun za pečenu paprigu. Do toho mađunu osnova ovoc, konkretno jabluka i pečena papriga. To se šitko jedno i druge zomelje i već se dodava cuker i išće za pojedni prismački, ktori teraz stanje išće tajna. Ali je to novi recept, či to starodavni? Ja nije našao nigdje u literaturi, hoće aš teraz iz roki postitelj. Nije našao sam u literaturi, da sam počal doma eksperimentisac. Uizim za početak, či to prilapja mušteri. Kad buze, ta buze me dalje praje, za kad nije buze. To co interesantne? Pojeme, pojeme, uglavnom. To co interesantne, to više ko sami kladzece do duncu? Ja, ko sam doma pravim, hej. Dobre, pomagaju mi i supruha i djeci u nabavki artiklov i to i pri pečenju. Evo kad ja to meljem i sam šitko robim doma u kuhnji. Ja ljubim takvu šalatu za željenu paradiču iz redku, ona taka da ku zrezaca, ali je zdrava je bar zato že to žimska redkva. To taj. Dobre. Jak ste ceni formovali? A tak, od prilike sme še daku, da budeme tunjši od predavaljnjoh, da sme daku takše uklopeli. Evo, cvikla taki dunčik 100 dinari, toto 70, takže nedrahi sme, uglavnom. Mađuni daku zrakše, od 150 dinari, taki dunčik. To ljem atrakcija, jak da povam. Mi to ušitsko mame doma, ali sme to tak seli ponuknu za co nove i da co svojo. A či pojdeme išće do varošu, to už takus. Z... Može bude kedy i pojdeme, hej? Zadoljenje čvola. Jak še pravi? Pravi še barz. Prosto, a najljepši na Švece. Dos pečenej paprigi, čistiš celu noc. Perše pečeš celu dnje, celu noc čistiš, zomelješ. I žena već upraži. To še praži, nevareni, to co varja po serski, uprženi. Oči sen do čistej paprigi. E, co ona tam kvaze, ja njenim. Teraz tu na tej izložbi vistavi njeljem ženi zo zbajki, ali i drugi združenja i pojedinci zo željenjavu i zo svojima proizvodami. Prešloho roku najvekša bundava bula u Kikindi 168 kili, a to ta vaša, keljo? 170. E, teraz ja to seme dobil, no ta joho nje taki, dvam ženje materio kili. To su mi
prinesol da ljude vide, ali može bude pojde i do Kikindi, kad da vidimo, može bude nje, nje bude taka. Ja nem za sad, velim, telo da sam malo to, jak humus sam pravil, tam kojaki otpad i travi i to sam narucali, da sam gu tomu položili, dva raz zaljal, dobre i... I jak zakonči to te bundava? E, budeme vidjeti, či dole i tešo, zato to ja ne znam, ali nje za jedzenje, či za jedzenje, ne znam. Dok iz Českih Indi pride, lebo kad pojde ta, već budeme študirat za nje, že co budeme. Думаме же најважнејше створити атмосферу перше, значи околиско у вторим живееме, научи на такви ствари. Также до року може бути баже за свиходом лем да означиме, а нарога ж лебо аж на ефтод рок да очекуваме да це веце. Лјехко појз до предавањи и купиц уж готову шалату або мармеладу. Але газдині, котрі кладу дунці, знаю, же ані єден дунєць зо спредавані не може бути конкуренція жимніці зо знєпірсканій папригі, парадичі, ані домашньому маджуну. Гледате Палету. Ізбор із емісія на єзицима «Національні заєдниця». U prostorijo Hocurskog karitasu starši, a tiži mladi osobi za zokremnima potrebami, vjedno preprovadzuju šljebodni čas. I njeljem na perši po patrunu, ali na iste funkcionuju jak jedna velika ščešljiva familija. Bistrihujeme za rižnih novinkoh, sliki, ktori im interesantni. Na tot sposob upoznavame dzeci. Znači, znamo tačno, že kto co ljubi i kto za co vjazani. U principu ja vše pri dzecoh i vjedno robime. Patrime, že da to co skoraj zakončime, da vezmame času za druženje. Uglavnom posle porobenej roboti puščame muziku, poslužime še i ohabjame djeci da še družame za sobu. To im bar zbitne, bo ipak da ti djeci zavarti doma i nemaju dajaki krug gdje še oni druža i gdje idu, to im, da nje povem, že jedini izlaz. Mace bardzo dobre sutrudnictwo z rodzicami. Hej, rodzice nam bardzo wielka potrzymułka i to ta grupa baż i pestuje to ti familiarni wrednosti. Czy wsze nam przychodzą dzieci i maceri. Maceri mają warim swój kutak, dzieci mają swój kutak. Mada maceri się uključuju do ozbiljniejszej roboty. Znaczy, że robi da co, co się već posle predava po pijacu, usornie predava się, wyloży się za humanitarny prilog, hej. Takže varim maceri, oni robia ozbiljnu robotu, a djeci uglavnom, eto, da še zabavlja. Mi še tu často schodzime, osobeno vše každi štvartok. I jes nas tu kolo 15, možda kod kedi i veci. Evo, poprosto še družime, ali tak da budeme i hasan da komu, ta robime ga gorki, to trebim še u kocure to robi. I već kad tu ti ga gorki prodavame, i skoro smo je davali hudobnim, već kad smo je kupovali dajaki tu stvari, co nam trebalo od suzinog, dajaki partki, i kad smo išli zašmeno šeli, kje trebalo hudobnim, dakle smo podeljeli i cesto smo robili. I već kad uglavnom, že ja jednostavno tako še stretam i perše u molitvi, a već kad beše dujeme, radujeme še jedna druge i kada jedne njet pitame dze, co je, či hore, či nje, tak še interesujemo. I duvam, že to bar hasnovite i ženi ljubija toto, a ja ljubim z njima, tako bo je tu ih generacija zeška. Ja prihodim tu, bo ljubim da prihodim na druženja, na pajtašovanja, a njaj bude druženja. Krasne mi tu jest muziki, to je žurki, jest lipljenja, robota je, jest lipljenja na sklenki štrangi, paperi da jaki sjajni, što co bljašta i tak. I na koncu roboti dostanjeme toti keksi, keksi posluženje, soki, tak. Kako je bila krasna hvilja, vi kasnovali ste i pošli ste do Subotici, do zoologine i zahradi. Šitski vjedno, mladi i stari. Hej, šitski vjedno i bardzo bilo fino. Znači, djeci oduševljeni. Normalno, že za zahrada vše veliki plus za njih, bo životinji. Šedlanje konjov, povedzme,
I hej, to nam bilo prši vilet vjedno z našima babami. Znači, ja stvarno oduševljena i djeci oduševljeni. I teraz ja hovorim, že calu žimu bude nama dočem pripovedac. Ja už stara i ne možem hođi stavec haljem, kad me priveže, da to tak pridzem. A teraz mi bar zmilo, bo mi bol to, co pri mnje jedan mladi, tam je privezal, tam je bilo milo, že sam še vidjela za njima, bo od jari sam še nije vidjela. Da mi bar zbilo tera, že sam mogla prist da vidim stare društvo. Ja, Marija Bujila, volonter pri Caritasu i teraz vam mam nahodu ukazat jak to funkcioniše butik polovnih šmatoh u Kucure. Tu prinoša ljude z Valalu po najvecej i s času na čas mame i donacije iz inoženstva, ali vše meni. Takže našoj ljudzoh navikavame na to, že da i sami davaju, i sami vežnju co im treba. S počatku tu bilo vecej romske populacije jak naših ljudzoh, ali je taki časi, že i našo ljudze pokus vidza, že da co možu i ušporovac na garderobi, častejše vše popriberac, takže tak jak mož u njegovajših časoh. Každog pijatku od hodzini do troh dzelim tusom, dzelim polovni šmati, kad dahto se prinjes pod ohvarki, može i u drugi dejaki čas, takže evo. To čisti šmati, ko si tu tak pošarova? Nadpominame, tim co prinoša, že bi šmati bili virajbani i častočno vi peiglani, bo oni še zažljim pohužvaju, ali nažalj, jest takih co prinješu i njevirajbane, gombički porezovane, podarte. Mame i volontera, ktori s času na čas vinoši otpad, co mi vidvojime, bo njekrašnje, kad už pomahame tim co treba, da ih na taki sposob ukviljujeme. Pomaha nam lokalna samouprava, normalno opština, mesna zajednica, Rotary klub i rižni projekti še pišu, gdje već dostavame dejaki sredstva. Uključuju še tu aktiv žena, ne znam da koho nje zabudzem, ali uglavnom mame sponzorov, co nam pomagaju, co prepoznali to tu našu robotu i co aktivno učestvuju u tim. To ti osobi u Caritasu družeše často, njeljem u time šacu, ker še starim osobom pošvecuje vecej uvahi preperši oktober dzenj starih i ti dzenj dzecka, zveri Caritasu otvoreni prave preto, že bi še pomagalo i staršim, a i tim kotrim pomoc potrebna, že bi na kvalitetni sposob preprovodzeli čas i že bi še nje čustovali osameni. Živopisni ljesi, čista voda, široki pobrežija, bogatstvo rošlinskih i životinskih fajtoh i išče veljo toho mož vidit skolo bisernej srimske riki Bosut. Hraždanje Moroviću pripovedaju že išče stari Rimljanje hutoreli že u svojim carstve maju riku, kotra do poladnja čeče na jedan bok, a po poladnju na drugi, dumajuci na Bosut, kotri da kedi tak mirno čeče žeše izo z malim vitrom voda poruša u jednim avo drugim naprijame. Okrem svoje prirodne krasoti, tota rika vše bula dobre poribena, ta ribare znali povez u stihu Bosut ribom posut. Zahvaljujući nama ribočuvarima, mislim koje održavamo tu smo dan i noć. Zahvaljujući nam ribočuvarom na riki Šitsko u porijatku i vona predstavija srimski biser. Mi otrimujeme Šitsko i tu zmedzenj, a noć. Ribi je zdos, mame problemi zo skradošami, od njima mi mreži, ali i popri toho u Bosutu jest šitski fajti ribi. Riba šulj malo čistenša, ali še i ona okripjuje. Najvekši nam problem terpeši, jak i najvelik vodok u Vojvodini. Jednostavno, nje znamo jakih vikorenjic. Voda u riki barš čista, otrimuje še i čuva, a je nam i kaška pravi problemi. Borime še i protiv njej. Taj gledice, Bosut tih dnjoh barš čisti.
По слову грибочувара Борислава, людзе, котри жив при рики Босут, не так бар змеркую, жив вона остала чиста. Али и попри того, вона и далей прицагуя рибарох, туристох и шицких, котри любя природу. Праве пред тоти природни красоти рибаре зо скултурно-просвітного друштва Дюра Киш зо Шиду надумали организовать турнир у лапанју риби у рамикох спортских бавискох Јаше Баков. Участвовали 6 екипи, по 2 зо Звербасу и Дюрдјова и по 1 зо Скерестура и Шиду. Змагалоше по међународној системи ЦИПС, по 3 змагателје у екипи. Рибаре уживали у природи, але то јединецо почувствовали на терену. Нихто не јела то лецо. Ozbiljnější, za štím čím možná uplanit. Škoda, já rachoval, že pevně, když přijdeme tu, že tak už Džurdžovčáně podzmění sebe rating. Ale níž ne bude od toho. No, ale jsme na to po číslu napisali lidi. Або ми не добре воду вибираємо, або не знаємо лапу дріби. Вийшли ми на одну ріку, то ріка Босуд у Моровичу, і ту іпак за нас ми навикли на то ті бегелі, да кузі іншакі спосіб лапання риби, да кузі ширше і таке, але можемо повіжити дуже добре було, хоч ми з терміном за лапання риби знову вийшли до октября, за інєшка рано було да кузі мразу у подетних містах, але ево тераз уж і вийшло слонко і да кузі це пеше, а вероятно и же тото да кус мало упливу на тото же кельо и яка риба лапана нешка. Готово! После трогодзинового лапання највеці налапали рибаре зо скултурно-просвітного друштва Карпати зо Звербасу, другі були зо здруження рибарох Коляк зо Зрускового Керестура, а треці – домашні зо Шиду. Все мерімо з канцем. Танце пола кіле. Добро, і брою 6. Награди додзелені і у поєдинічній конкуренції. Найвеці боди, 2950, освоял Михайло Костельник зо Зрускового Керестура. Другий був Никола Скубан зо з екіпі Карпати зо Звербасу, котрий освоял 1940, а третє місто зо 1860 бодами освоял його клубський колега Горан Пожоні. Тобто це мене зацікавило, що да предложим, да ще ту отримати, за те, що роками не отримане, а маме ту членів друштва, які то любя, і які баш активні у тим, а попри всього, коли там в Лоні не було баш успішне, не там, де ще отримали, просто не було риби. Ту, як видите, було доз риби, а за мене окремо є інтересантно, да люди видя один валал, який Морович не має 24 жителів, а має 2 ріки і 3 мости. То іпак деяка атракція, нема то кожне таке, да це. І коли видим, люди задоволені. По кінець того року остали іще 6 турнірів, а перші – о 2 тижні, кед біше у Коцуре мало тримати турніру «Великим фотбалу за піонірах».